de tuto. Bravo, Tommy! Se vedemo dopo, dai. Fino al primo tempo ve ofro la beva, dai. Semo insieme. Non capisco niente. Xe za saltà la botilia! Bravo, bravissimo. Ancora più da noi. Abbiamo vinto 4-3, sì, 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 sì. Arbitro, fischia! Bravo. Siamo fuori età. Che caricarlo sull'uomo così. Tira, tira. Ancora! Ancora! Che barra che fa. Ha fatto tutto bene, già riuscito. Guarda là, guarda là. Dai, avanti, qualche volta. Ecco. Bravo! Bravo! Occhio, va. Bravo! Gamba davanti. Bravo, Tommy, bravo! Dai, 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 dai! Bravo! Anca al limite, anca al limite. Mamma mia, che bello! Portiere, portiere. Chi te riva? Dai che no può! Stringi, stringi, stringi. Fischia! Fischia cosa? Ciapelo, ciapelo! Spera sempre quello che te dà. Prende tutto! Bravissimo! Indietro! Dai, te fa maiare. Tuto dentro che sta, no, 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 dai, sì, ciao, te lo fai male. E calcia in potenza, sì.